Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a diaal kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ kuɔth nhiam lɛ nɔŋ ruacni. Update ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela. Ban tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Go̱r kɔn ɔ dee kɔn ran pal piny tëëkɛ ti ŋuan la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛ report in cä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɔ ni ti kɔn in ti kä Gambela ce̱tkɛ ni ti kɔn la Nuäär dee wi̱diɛn dee ri cuŋkä. Bɛɛr wa ca rin rialikä ko̱ dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ mak. Mi ce̱tkɛ mëëdan cɛ gua̱a̱n ɣöö dee rɔɔdɛ nyɔk. Näkɛ na̱k kɛ na thar pa̱a̱m mëë ca na pärikä. Right now nɔmɔ cɛ dee lɛ tuɔɔk nyɔk kiɛ cɛ dee cɛ dun dee cak a tuɔɔk nyɔk again rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn cɔal a Nuäärɛ. So report ɛ bä latdɛ bɛ wee kä yɛ. Kɔ bia jɛ kulɛ liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 28 kä pay rɛw ruɔ̱n 2026 bɛ information ɛmɛ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Kɔ ɛ very important. Mi dee kɔn diaal thɛrɛ kɔn luäk rɛy dhuaaran kä Gambela ro̱l Ethiopia. Kɛ ɣöö di diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ thar in banɛ ŋa̱c in ɣöö tuɔɔk kɛ di kä duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee kɔn ɛ kap cuɔ̱ŋ jɛ mɔ banɛ jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛnɛ. Kä information ɛn cä jek kä ca no̱o̱ŋ, ci kɔn ruac pan kä jɛ kiɛn ni tëë ci duɔth jɔk kɛ kui̱ bär. Bär tëë kɛ warɛga mi ci kɛn a gɔ̱r, warɛga mɔ ci kɛn a gɔ̱r ɛn ɣöö kɛ jɛn mɛy ɛmɛ ɛnɔ. Bi nɛy Nuääri bi nɛy kɛ näk, bi nɛy kɛ näk piny. Ni mɔ mi ci kɛn ɛ lat. Diɛw jɛ canɛ ŋa̱c kɛ kɔr juɔkä mëëdan kiɛ juɔ̱ŋdan rɛw tëë ci wee. Cikɛ na mak kä mak kɔt kä cikɛ na mak kä dhɔr cial kɛ mi pul dɛɛŋ. Cikɛ na ci kɛn kɛn bär gua̱a̱ ma̱a̱c kä cikɛ na ci kɛn kɛ wä näk rɛy dhuaaran rɛy wec kä mak kɔt. So kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti ci kɛn kɛ target ni. Kä jɛ report ku kɔn ɛ lat ɛn tämɛ. Bär ca rin rialikä. Kɔn Nuäär la liŋ kɔn ŋuak jɔk mi ca duɔr ca lat ɛn ɣöö tiek riŋ bi tuɔɔk banɛ liŋ jɔk ci kɔn bi go̱o̱r banɛ jɛ kɛp. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ran rialikä a ba rɔ ran gaŋ. Kä gɔaa ɣöö naath mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ ji̱ tɛ̈r in la wi̱cdɛn la tëë cuŋkä. Kumɛdan kä Gambɛlɛ, mɛn ti gaat Nuääri ti kɛ thi̱n kä ruac kɛ kua̱n Nuääri kɛnɛ bär kɛl. Ŋäc kɔn diaal ɛ la focus kɛɛliw tëëkɛ ɣöö dee wec Gambɛl derɛ tekɛ mal. Te ram lo̱ŋ mal kɛ ŋäc kɔn diaal ŋäc kɔn in la kɛn ka share online kɛ kui̱ mal kɛ la kɛn a lan i̱ ciaŋ ɛn ɣöö mal jaathin. Of course nhɔk kɔn diaal nhɔk kɔn mal, mal cɛ jiäk. Ɛn ram nhɔk kɛ mal. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn mal kɛn guäth in kɔn nakä kɔn thi̱n kɔn Nuäär ŋäc kɔn kɛ. Nakä kɔn rɛy rɛ̈ɛ̈k, rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ nakä kɔn thi̱n. Nakä kɔn outside of town kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k Gambɛl bä nakä kɔn thi̱n ce̱tkɛ geni. Dee kɔn ji̱ kɛn ɣöö la kɔn wi̱i̱ a nakä ce̱tkɛ jap jap. Ɛnɔ ce̱tkɛ guäth yalɛ kɔ̱kiɛn kɔn tin dɔ̱ŋ thilɛ kumɛ thilɛ kɛ thil la kɔn wi̱i̱ a nakä thi̱n kɛ ɣöö kɔn Nuääri luth kɔn kumɛ la lar kɔn ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö kumɛ jaathin ɛnɔ bɛ mɛn daanɛ bɛ la̱t bɛ jɛ rialikä la jɛn. Ɛ nyɔk mi dɔ̱diɛn, Nuääri thilɛ kɔn mec dee kɔn la thilɛ kɔn mec kɛ ɣöö di kumɛ tëë thi̱n mi ti yɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ti yɛn kɛɛl kɛ kumɛ ci yɛ rɔ̱dun wi̱i̱ a thaak kä duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mi gaŋ a yɛ thi̱n a gaatkun kɛnɛ kua̱rkun kɛɛl. Ci ti kua̱r kɔn ruac kɛ kɔn ɛ Gambɛl ti la kua̱r Nuääri ti lät lo̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ tekɛ mal kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn lät kä la̱tdiɛn. A jɛn mi mɔ thilɛ Nuäär mi dɔ̱ŋ dee ja̱l kɛ mac kiɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ go̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ kumɛ tëë thi̱n wec mi thil kumɛ jɛ la ram a jäl kɛ mac dee mɔ bi cu tekɛ mac dee special mi ji̱n wi̱i̱ dee wi̱c Nuääri tämɛ dee ji̱ kɛ nɔ ti raan kɛ mac maybe. Mi ci wä dhɔr Nuääri ni dee wi̱c ɣɔɔk kɛ ti ɣɔk tekɛ thi̱n kɛ ɣöö gaŋ kɛ ɣɔk. Dhil ji̱ kɛ ti mac tëë thi̱n but mi cɛ bi rɛy rɛ̈ɛ̈k dhɔran kä Gambɛlɛ thil ram tekɛ mec nɛy rɛ kɔn tekɛ mec kɛ polisni. Bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy te na̱k kɛ Nuääri kä Gambɛlɛ cikɛ ordinary people. Cikɛ nɛy ti kɔn cikɛ kɔn la normal. Cikɛ nɛy ti cieŋni kɛn kiɛ la̱t kumɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn ti la polisni bärɛ kɛ nɛy ti kɔn kua Nuääri kuak target. Di rom yɛn raan rɛɛk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ ciɛ dɔ̱ŋ ram mi gɔaa but tharɛ a polis kɛ ɣöö a polis bɛ tekɛ mac mi jäl kɛ jɛ. Bɛ jäl kɛ mac rɛ̈dɛth kiɛ bɛ jäl kɛ mac in di̱i̱t. Ɛnɔ bi ŋa̱cni dɔ̱ŋ raan kumɛ then bɛ ji̱ lɛl ti bɛ ji̱ ba̱r kiɛ bɛ ji̱ yath. In yɔm mi wa tharɛ wa ji̱ luk yɔ ba ji̱ ram mi ram mi tëëd ram mi la polis. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan na̱k kɔn kɛ jɛ nɔnɔ. Ok, mi cɛ ku gua̱a̱n ɣöö kua kɔn näk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ. Then bi na rin ku ti rɛy rɛ̈ɛ̈k ci na bi la wä rɛy rɛ̈ɛ̈k ko̱r in diaal a ti na̱k kɔn ciaŋ ŋäc kɔn we are victim. Ŋäc kɔn diaal la̱t kɛ rɔ̱diɛn la kɔn ruɔt kɛ piny. Thil ram dee jɛ deny dɛn mɛn ɣöö na̱k kɔn kä Gambɛlɛ na̱k kɔn all the time kä kɛ kɔn majority kɔn Nuääri kä Gambɛlɛ. Bɛr kɛ minority guur kɛn Nuääri. Guɔ̱r kɛ Majaŋ, Majaŋ guɔ̱r kɛ Opo, Opo guɔ̱r kɛ Kumɛ, ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn do̱r da̱ŋ dhiec. Then plus island tɔ̱ tin kɔn te rɛy wi̱c kɛ kɔn kɛɛl. Ti cuc bä the same way cuc kɛ Nuääri bänɛ. But cuɔ̱c ɛ di̱t ɛ cuɔ̱c Nuääri. Kɛ ɣöö Nuääri kɛ la na̱k ɛmɔ ba päl ɛ jɛ. Ce̱t mëë caŋ ca gat Nuääri mi tɔ̱ ca yɛ näk. Ca näk kä thil ram ci ruac kɛ kui̱dɛ. Ca päl ɛ jɛ wee nɔnɔ. So right now kɛ jɛ ruac kɔn kɛ jɛ mɛn tämɛ. Mi kulɛ wee kä yɛn diaal. Cä ŋäc kɔn ti kɔn kɛ kum mi gaŋ kɔn all the time. Ɛ dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ. Dee na rɔɔdɛ gaŋ. Kɛ ɣöö gaŋ gua̱n i̱ jɛn bɔ luŋ a thil riɛk mi ci ni tuɔɔk. Ɛ kua̱r kɔn luäŋ kɛn mi naan luäŋ kɛn kɛ ɣöö dee mal dee te rɛy kä Gambela. But ordinary people, nɛy ti kɔn la civilian ti thil mi ŋäckɛ. Ci ti nɛy ti kɔn ti kä kɛmni, refugee camp, thil mi ŋäc kɛn about all these things tin ŋɔn a tuɔɔk. Kä kɛn nɛy ti kɔn la wi̱i̱ target. So right now report jɛn ɛ. Anyuak terrorist group ca rɛn rial kɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ nak piny. Ca lat already kɛn kä media ni kiɛn ɛ jɔc. Ji̱ raan ŋum di dual kɛ jɛ ko̱o̱p bi thuɔ̱k bi lat. Kɛ tëkdu nakä ni ji̱ run. Ŋam bi lɔ ruac kɛ kui̱du gua̱th raan ci li̱w mi ci wä bi ruac right now ŋut ti tekä. Mi ba ji̱ target run banɛ kulɛ wä wi̱i̱, let's say bi kɔn wi̱i̱ run tomorrow ɛ canɛ inɛ kɛ bɛr kä wal ŋäc kɔn gua̱th danɔ bikɛ thi̱n. Bɛr ti kɛn kɛ buɔ̱n mi ci kɛn ŋi̱eec kɛ kɔr gua̱th mi dan mi cɔal luak ciri ŋäc kɔn diarɛ. Luak ciri kiɛ luak ciri, I don't know. Ni kɛ 2020 kiɛ 2021 or 22 ti kɛn kɛ dec mi kɛn organize already kä rialikä. It start from 2018 bi. Mi ŋäc kɔn dialɛ, nobody, anybody ŋäcɛ. Ŋäc kɔn bɛr ni ɣöö ti kɛn kɛ dec mi kɛ rialikä. But still a guic kɔn ni gua̱rdiɛn ci kɔn a go̱r ni ɣöö dee kɔn tin kɔn la̱t kɛ ɣöö dee kɔn kɛ rialikä la kɔn. So yɛ lar ni mɛni raan gɔaa bi rɔɔdɛ gaŋ. Canɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ very important people canɛ kɛ lose. La kɔn nak lɔrä baŋ kä ca thar mi nak na ca jɛ bi lat. Ba kɔn näk dhin mi na biet. Ca lat. Cäŋ raan wëë thiec rɛy wëë kumdan wëë thiec ɛŋu mi nakä nɛy. Ca thar ca lat ɛ gɔaa. But bi kulɛ ŋa̱c kä social media gua̱a̱th an ku kɛn la ruac thi̱n ɛn ɣöö Nuääri näk nɛy kɛ ko̱ cikɛ muunda ci kɛn ɛ naŋ. Jɛn guɔ̱p kɔn kulɛ ŋa̱c thi̱n puɔ̱ny kumdan thilɛ mi ŋäcɛ. Thilɛ mi tuɔɔk mi ŋäc kɛn ɛ ba ta̱a̱dan nakä na. Kɔ mi ŋäc kɛn dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ca na dee lɛ näk. Kuɔlɛ la for how long ca kɔn näk. Run diaal nakä kɔn ɛ ciaŋ rɛy rɛɛk. Kua la̱t kuakä target, kua civilian kuakä target ɛ bɛr. Kä bɛr kɔn nakä kɔn kɛ police kiɛn. Cikɛ ordinary people kiɛn kɔkiɛn. No, kɛ nɛy ti kɔn la police kiɛn, kɔ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ mɛc. Thil ram mi mɔ mi ordinary person mi dee tekɛ mac, dee mac dee rɔ ji̱kni. Kɛ nɛy ti kɔn nakä kɔn kɛ nɛy ti kɔn ti la bɛr kiɛn kɔn tin la police ni. Nhɔk kɔn mal ɛlɔ̱ŋ, but ci kɛn mal ci kɛn ɛ go̱r. Mi ci kɔn ruac kɔn kɛ kui̱ mal kä ci dee jiäk ɛn ɣöö lat kɛn ɣöö mal. Ni la mal a bo̱nh ciaŋ kɛ kɔn. Ni cal kɔn ɣöö gar canɛ cieŋ kɛ mal. Development a bi. Imagine Gambela kä ruaadɛ la new land dhɔran kɔn wɛrɛ. Thil development mi a thi̱n cäŋ mi tɔt. Development tëë kui̱c wec kɛɛliw. Muk ta̱a̱ bɛ di̱t ka kui̱ wec. Ka dhɔr bɛr. Agriculture kɛɛliw canɛ lat. La nɛy ti kɔn la investor cikɛ invest ni, cikɛ invest dhɔr bɛr. NGO ni diaal ka dhɔr diɛn ka dhɔr bɛr. Thömɛ lät bär ɛ game di̱i̱t, ci game tɔt ɛ game di̱i̱t. Ɛn ram mi kui̱ny ŋɔak kä ruat jɛn di lar ɔ bär mi naan lät kɛn ɛ to̱ ci wee kukɛ target ni kɔn. Kɛ kɔn majority pa̱ny kɔn wär, but kɛ kɔn majority ti kuec kɛ gua̱thdan wee kɛ thi̱n. Canɛ guic bɛ ala inflation cɛ di̱t dhɔran. Kä Gambɛlɛ ko̱ŋ ŋuani cɛ wee nhial, mi cɛ rɔ yuɔth nhial ca nyɔk ɔ yuɔth piny. Kä li̱w naan ciaŋ. Ba raan näk ɛ walɛ run ba lar wee ci mal cɛ ben. After that ba raan nyɔk ɛ näk ba wee mal cɛ ben. Ba raan nyɔk ɛ näk ba wee mal cɛ ben. Mal bɛ kulɛ ben i̱di. All this should be put to an end. Dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci na diaal li̱w ni ciaŋ kä ca thar ca jɛ jek. Kɔn weri kɛ kɔn i̱di kɔn tin tekɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn kɔn kɛ kɛn kɔn i̱di kɔn kual inäk. Ɛn met cä kɛ ben kä conclusion kä kɔn kɔn weri. Lan a guic ɛn ɣöö ci kɔn mal bi min jek ɛmɛ cäŋ ran bi muɔ̱n bɛ da̱k ɛ ko̱o̱di. Ci kɔn met kä kɛl. Ci kɔn cuŋ kä kɛl. Ci dämuɔr ci guic ɛn ɣöö dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛl a guic dämuɔr ɣöö gua̱n tɛɛru. Kä ji̱n kä ruat bi mal bi kul nööŋ dee mi lo̱k gua̱n, mi lo̱k dämuɔr, mi lo̱k rat rɔ̱diɛn bi mal bi kul ben dee. Mal ɛ madan dee yɔ mi ci kɔn mi jiäk canɛ nɛn bi kɔn cu liɛny gua̱a̱ kɛl mi la ran jiök ɛ ji̱n wä lɛni research, research ɛŋuä. Research bi problem ɛn tuɔɔk bi jɛ wä assess bi wä guic. Mi ci problem ci ŋa̱c ɛ wä tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci ŋa̱c jɛ nɛ kä jɛ nɛ kä jɛ nɛ, and then bi kul ɛ ben kɛ ŋu kɛ solution. Solution cɛ dee ben ca solution ca dee provide kan gua̱thdan tuɔɔk rik thi̱n kan kɔn ŋa̱c. Solution la ja nööŋ kɛ gua̱thdan ca rik ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱th ti riɛk thi̱n jɛ nɛ dee rik kɛ jɛ nɛ kä ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di bia cu bi nyuur thi̱n yɛn ji̱ cieŋ ɛn tɔ̱. Kɔn Nuäär ci kɔn nyuur ala ji̱ cieŋ. Nyuur kɔn ala enemy ni pa̱ny kɔn kä ro̱dan ni kɛ Gambɛla dhɔran pa̱ny kɔn ci kɔn dan nhɔk. Wal jɛn dhɔr cieŋ kɔn thi̱n kä jɛn the main place kä kɔn. Min di kɔn diaal thi̱n kä den a lat ala dhɔran. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö Gambɛla dhɔran kɔn ci cieŋ lo̱c ci dhɔran. 100% ɛ cieŋ ɛn Gambɛla thil gua̱a̱k kɔn thi̱n. So bi kɔn thuɔ̱k banɛ jal latdɛ. Kɔn thuɔ̱k bɛ kɔn jakä cieŋ lɔr. Thil ram lo̱k kɔn ci kɔn bɛr ci kɔn kɛ lo̱k ci kɔn dueer kɔ̱kiɛn ci kɔn kɛ lo̱k islanders, no. We love all of them. But ɛ kɛn ɛ kɔn ɛn ku kɔn lo̱k. Kua kɔn lɛ näk. Mi ci ruac ji̱ ram mɔ ba go̱r ji̱n ba ji̱ target ba ji̱ näk kɛ ɣöö ca go̱r bi thok bi lɛp. Marginalization nä mi la cuɔl kɛ marginalization. Ɛ ɣöö nɛnɛ. Ji̱n ba ji̱ cɔl i̱ dua̱r gua̱a̱thdan ɛn ci go̱r ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p wec kɛ ji̱ bi thiec, bi näk ɛ na̱k kɛ ji̱ bi thiec. Ji̱n ba ji̱ cɔl i̱ ji̱n wä ji̱n dua̱r kɛ ɣöö mi na̱k kɛ ji̱ kä ci thiec ba ji̱ cɔl i̱ ji̱ ram mɔ ŋu ɛ ram mi dua̱r. Mi ram mi mɔ pikdɛ mi bëë bɛ lar i̱ yes, pikdɛ mi bëë bɛ lar i̱ yes, ɛn a na̱k lar in jɛ yes ba ji̱ cɔl ji̱n ŋu ba ji̱ label ɛn ɣöö ji̱n dua̱r bä. Kɔn Nuäär ca kɔn label ɛn ɣöö kɛ kɔn dua̱r kɛ ɣöö ci kɔn thaar duɔ̱ɔ̱r ci kɔn a go̱r ɛn ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c la päl kɔn a thi̱n ɛ duäk ɛnɔ. Bi kɔn ɛ päl ci kɔn lɛ ruac thi̱n. Go̱o̱n jɛn bar rɔ̱dan wec kä that system. Mi bar rɔ̱dan yɛn kä bar rɔ̱dan gɛr agua go̱o̱r jɛn banɛ nyɔk ɛ nyuur nyɔk thi̱n. Ala gaat Nuääri ti ŋäc ɣöö kä ŋa̱ni ti kɛn i̱di ci kɔn bi lɔa celebrate ni jɛ gua̱thdan ci tha̱a̱ ci nɛy ti di̱t cikɛ li̱w ci ti kɔn gaat Nuääri buɔ̱m buɔ̱m ti di̱t ti ci ria̱r. Ti right now ci kɔn talk about them kɛ ɣöö cikɛ li̱w. Bi kulɛ la li̱w ni ta̱a̱mdu ji̱n run mi ca inäk run bi na kulɛ ruac kɔɔru. Why don't you talk now? A ti tekä. Go̱r kɔn mat. So ciaŋ til kä mi tekɛ kɔn kɛnɛ ciaŋ nyir kä kɔn kɔn Nuäär go̱r yɛn wä ba yɛ kap cuɔ̱ŋ. And I pray that bi Kuoth Nhial bɛ lɔcdan bɛ jɛ thiap kɛ ɣöö bi kɔn jiäk diaal kɔn tin can la dhɛr dum ni kɔn nyir kɔn rɔ̱dan kä rɔ̱dan. Bi Kuoth Nhial bɛ kɛ woc. So mi cä rɔɔdɛ gɛr, what about you? Ŋu ci rɔɔdɛ gɛr? Ŋu ci rɔɔdu gɛr, ŋu ci rɔɔdu guic ɛn ɣöö dee kɔn mat, dee kɔn lɛt kɛɛl? Cu go̱r mi wëë kä ji̱, go̱r mi wëë kä community dan kɛɛliw. Ɛn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl canɛ cuɔ̱ŋ ɛ kua̱r kɔn kɛɛl in no̱o̱ŋ tin go̱r kɛ mal ɔ bɛ ben. Go̱r nɛ dup tin kɔn tin nak kɛ kɔn kɛ jɛ. And most importantly, canɛ car kɛ ɣöö ɛ kɔn cal ɛ näk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö mi wa kɔn näk bi kɔn ɛ kui̱c nɛy mɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Bɛr ti kɛn kɛ dee jɛ already. Mi tekɛ kɛ kɔn wee thil mi tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ dee jɛ, canɛ kua̱r kɔn canɛ kɛ jiök kɛ wecdan nöö gari. Ba nan, mi wa nan näk run ci mi a näk, nan näk thar pa̱a̱m. Run ɛ kɔn ci dan bɛl. Kɛ ɣöö run banɛ bi ka̱ny nhial ɛ ci bɛr nan näk, ɛ ci bɛr nan näk. Kɛ ɣöö run ci kɔn bi lɛ question ni ɣöö bɛr bi kɔn näk di. Canɛ ŋa̱c right now ni ɣöö bɛr they are ready. Kä bi kɔn attack very soon. You should be ready for that. Ca dan gaŋ, ɛ kɔn ca bi näk lɔr ɛ baŋ, kɛ kɔn human being ce̱tkɛ kɛ. Ɛn bia te mal.